sangrong kelan ke plat thora tawar kaselam ke tang te darajok rat ke cheleng ki sung kon sangrong pike methanga khaya phan kachipa verchot IEM pusi KSA pen karbok pon Karlitang longkiri ronghang ahema soratum Karbianglong Autonomous Council CM tuliram ronghang aphan kachuropa jer Kardom pini prime time bertalang penili samijil hansepi non bertang tonpen arjik tha Rong rup arlo kapaching thur amu kedeng pona bangke kimisen asai binonglo bonta asai kedeng dampen sai pachun che bikok pulote laki kahing no thektik asai lo lason se jirikindeng pen taseng ada kacheleng atowar kasalam patang te dadajok rat kacheleng kisung penangan chitong nanglo labang so atowar pi laki jirikindeng pen kheroni lapen taseng rong khilan alongan kachitok PWD atowar kasalam kapangcheng kedamtang surhini ra crazer cap aningkan pensi bangso atowar kasalam pangcheng pono lapen bangso towar kapasalam ponjia phanpura sonot jigdung sa phansi pekponno bonta rat kedam kebang mesenang ji bukama thakabe derejok non puonta kapatang ponjia phan matha the detlo halapu kapatang pontang ajo sitami kasalam pon kasai oi kili thupega jok ekeng penanta third sesoi undetlo atowar abang ke selam bomlo sita kapatang pontang ajo abang selam pon pame mederejok ratum ningduk chapaklang atheke sarkar pen ephong nang ke pi bangso towar selampon paminang jia potlo non la hengno dak lote sarkar atumta aphong ke nang pi verbe pusi radatum ningje pon rinti halapu amreng constituency along arpu ke do abang phimate MSC rina terang pisitami lahai asai ke oya kam ke claim along chelangdon pamiya sonte mesenji puta rat pen ningje pon thu jirikindeng pen something inti Karbianglong live Karbi Student Association akongchun bang thangsing timung aphan Karbianglong Autonomous Council EM khonsing rongpi karbok nangtum ke claim kedam aham phanga songatum ke COVID-19 ta chini bang welang lapen Karbianglong ham phanga songatum ke amethang publicity aphan cheparjan chatpu karbok aputhak ham phanga songatum ningki pung chepaklangsi khonsing rongpi aphan EMR pupen pasun begnang jipu ke hang Rongmongwe ahawara long ki doa radatum ajak dinglui aningkan pen mesen medical ahem ka vederajok penangan kisu ki une pen chesak nanglo non corona war ki umploba por hotki ansose se radatum kisung ke do thukoga jok rongmongwe along ihum ki doling medical sub center along setami doctor nurse lapen dowai hai hoi doma avema pupini kese akongchun bang thangsing timung anarlo porphai kre isira achite malom mobile phone pen medical em khonsing rong piaphan karjo hot lampar ke thak lapen Karbianglong hamphanga songatum amethang publicity aphan se cheparjan chatbu karbok aputhak hamphanga songatum ningki pung chepaklangsi em rong piaphan Karbianglong Autonomous Council pen anghoi sorplot nang jipusi pherangke mai along ningki pung pen pangdakpon ipang prapjin nang sorplot nang jipusi di so press pen ningji lasini di ningji kelam de lo the alang ni oi ba the tum dodi sangsi nang ni ta ko ne Lapen Karbianglong Autonomous Council along lapuson ke prairem IEM khonsing rongpi alang like okpran kelang asai kam kelana EMR pu deng detmen kupipi akemi asai si radaphan ki claim pilo lasi prabjin pen nili karjolam thiaputha klardak pen lamboy nang chipi nang jiputa KSA akongchun bang thangsing timung ahin pen EM rongpi aphan pachini pon I need the answer from him medical introspect long pilo constructive kedo show me the example I need the example from Mr. Khonsing Rongpi. Show me the example. What is the constructive work done by you? Nili karja yang bang ke. He ning oila. Nitum la anch paduk dera khit. Along quarantine center visit damji. Nitum KSA pokali kaprek organization la anitum a very critical situation nitum hem dori sang sehut. Nitum ki claim kita am public stand se irlok mongde nitum ki claim da lebe delo. Lasi nili alang ni condemn tu. Alang ni pan condemn tu, lapen alang ni son klang dim lidar pande arjuang tu alang ni PC claim lo. I need the answer alang penama answer sibita. What is the development done by Mr. Khonsing Rongpi? Lasi nili aggressive ada lam kani kita ining jangji tu. COVID-19 MGED book ni tum do desan ni claim ni tu Pakistan ni claim so from are
This is not the way Mr. Khonsing Rongpi should reply. Actually, he should appreciate to the organization the work done by us. Nang curi nai, pinin nang kacuru kali, nang sorsat rong, itum claim na Basi nili kacuru rihi kalau, alang dia sokong, ali dia ke karbiang long pan kilit hekji kali, karbiang long pan aprangi pon tehi kali, karbiang long pan ameka prangi kali, karbiang long araji ke kalang muji bang, la pen kemcar umdok ya langin hok bang kali. Mr. Tuliram Rohan throws this press meet nili junuri yang tum alang dia tom lason public pen mane involved the public pen kacing ki the public pen ka convince the yang resort of image content lepin even sort of simi alebe emisi dolang ka pek emisi an pun mesen emisi dolang pek dolang bahan sort dolang di ali sevi. News report Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong number narkep Hamren MEC constituency kaparlo Hamren pen rong hidiadak PMGSY atowar kasemar kanglen longda kiklim along anta ave pusi arnivang hawararat kacheleng atumpen akoy pipon labang sotowar pan lifeline pusi hawararat tumpen amen chair pono bang sotowar jongsi hengno puloti rong hidi arada tumke kacheleng athayamatsi avelo rada pan mathasi mission iksepatowar PMGSY pen siding pono bonta nona teng pulote komentu ansi mesan towar chehelat longji mapu matha unedet ang dengansi do pusi hawararat pen chethanrenti non towar kasemar bom angbong jasimet amlong aroy along dolong parai harai kachikap japan sungpik anpin dolong adunga matsi saikekle matum ahem hong pharla chikim tanu lapuan sitame rat kacheleng ki sung thekdonlong lok lapen gari motor kacheleng kachelat oni amek pen thekdonlong lok tame mesen kacheleng ponong japan thang ta ke klem pidon ave puta akoy pi kam ke klem bom angbong jasmet hawararat kacheleng phonlong japan avar saiki thikpon akenang sot atheke non eprang se arve nang inghong petlang lasi bangso towar prapjin pen kapatang pon japan rat pen chuning ripon Hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live. Non malongso dihina mo phan bertang ton ponik sinang MS Pangjo Stationery Humri damra langdamikha labang suwa kula dalo nanglitum kerang sora hormuan long iji lake ason kecho hormu nangli hemarlo kapang jangjia phan kenang sora hormu lapen kapre ka son nanglitum longpon iji humri damlote nanglitum thek ilongji lasi humri damikha Pangjo Stationery ka humri dam nang jadim lake rongkhelan dipu manja road Don Bosco Higher Secondary School adum Dipu Karbi Anglong dihina mo phi puthar betar jupon thek lona Bangalore arong sopi hemkang tui penang klopirajok apran kiram jui longkiri ronghang ahemasoratum CM tuliram ronghang apan kachoro pajersi kurwangthu kapajer Hojai district kaparlo Kandura Sodar Timong arong amikar sedeng ronghang pen kadom teron piatuma sopo akleng karlitang longkiri ronghang kidamtang wo signify inkoy runner keparni Bangalore arong sopi hemkang tui penang klopirajok se kachelang goyahot kopai kelang no pen aprandam juilo Arong kachewar jui longkiri ronghang abang arpum heman nang kepale japan Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram ronghang akerap pidonsi pini arnitili porphai istimalom ahem nang lelo pini ahem nang le derapi api epuatum lapen rong isira datumta mekri meklangpan ningduk chipipon
Lapusono porhut karlitang longkiri ahema soratum lapen rongaratum karbeng nong autonomous council CM tiliram ronghang aphan ning kangsam lapen kachuro pajerponsi kisung thektik aporhut alangli monit hijan angbong kanghon kajinso pathepen kachirap kachito ki pidun ajoinesi pini nilitum kithi arangwa sitami chithekhlonglo laki karbeng nong autonomous council CM tiliram ronghang nang kachirap dun ajoine lupusi karbeng nong autonomous council CM tiliram ronghang aphan kachuro pajerpon hangpan ini ngarlo kang sampen curu lo tak Bangalore ni sebuah kleng long kiri son peni pu siden pulau masih jauh nona arang masih dah pu bandara saudara rong apa lepot ni ngaklong pen curu lo an susah lang itu menit mereka pot. Kan selang untuk kan apa an susah. Karbeng lo ngarap apa lekin pot lo selang lekin lo. Dong muka pensamsing inti karbeng long live. Kheroni Sangbadik Sangstha Abare Maipu Biren Singh Inhi Ahinpen Pini Ada Porphai Sirke Papor Song Alama Ing Thorponsi Ingdeng Thok Kheroni Sangbadik Sangstha Amhangke Thekarni Talonpon Bangso Phijong Chikimo Asaya Molong Akimi Amaipu Alok Barman Borbora Pensi Japan Ninno Puthot Porphai Kepen Kheroni Sangbadik Sangstha Lapen Kheroni Press Club Atum Doan Press Angbong Kupuson Siki Klem Kedam Nangjima Bangso Puthak Chingki Chingbai Pon Mayalong Aluhi Sarpo Aman Pen Kheroni PSOC Anthony Rongpi Kachitong Donalong Phapangjang Aluhi Aman Pen Hari Choron High School Kampur Athankuru Bharat Sahu Alang Litumpen Mesen Alam Thanpon Lapusona Porhut Kachitong Don Press Akorte Aing Jiratumaphan Aning Pathepon Bangsopi Abarem Amaipu Lapen Chunbangatum Japonsi Bidisar Kido Anaphan Ahemalong Dampen Karcho Asai Sitami Dengpon Kheroni Pen Mohon Teron Karbeng Long Live Pini Prime Time Aberta ke lapon sekang toniklo dome thakme kardom